Eleni, daeth Brifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant yn y deg uchaf mewn 4 o gategoriau addysgu a dysgu'r Times Higher Education Student Experience Survey. Mae'n detholiad helaeth o gyrsiau yn cynnwys pob math o bynciau, fel twristiaeth, chwaraeon, rheolaeth busnes gweithredol, pensaerniaeth, peirianneg fodurol, cyfrifiadura, nyrsio, iechyd a gofal, seicoleg, celfa dylunio, celfyddydau perfformio, cyfryngau, addysg, dyniaethau, i enwi ond rhai. Ond cofiwch, nid oes llawer amser ar ôl nestyddiad cae ceisiadau Ucas. Rhaid i chi wneud cais i Brifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant drwy Ucas erbyn y 15fed o Ionawr 2017. Ond rydym yn awgrymu'n gryf eich bod yn cyflwyno'r cais mewn da bryd. Ond os ydych chi'n mynd i ysgol neu goleg ar hyn o bryd, mae'n bosib bod gan eich athrawon ddyddiad cae mewnol cyn y 15fed o Ionawr, mwyn rhoi amser i'ch canolwyr orffen eu hadran nhw o'r cais. Mae eitha lot i'w lenwi ar y ffurflen gais, felly mae'n well peidio ei adael tan y funud ola. Os oes angen mwy o wybodaeth neu gyngor arnoch am broses ymgeisio Ucas, mae nifer o fideos defnyddiol ar gael ar wefan Ucas, neu gallwch gysylltu â ni yn uniongyrchol yn y Drindod Dewi Sant am help gyda'r broses ymgeisio.